Гаврил Масаев хотоно бөһүөлэктэн балтараа биэрэстэ тэйиччи сиргэ баар Үлэ хотоҥҥо күн сырдыгын баттаһа үмүрүйүөхтээх, тоҕо диэтэххэ, манна уот ситимэ тардылла киирэ илик, бу хаһаайыстыба сүрүн кыһалҕатынан буолар. Гаврил Масаев өссө 2016 сылтан саҕалаан граҥҥа киирсэр, икки сыл субуруччу саҕалааччы фермер быһыытынан кыттыбыт да мэлийбит. Санаатын булгуруппакка быйыл дьиэ кэргэн граныгар кыттан үс мөлүйүөннээх үбү өйөбүл ылан хотон туттубут, эбии сүөһү атыыласпыт. Уот киириитэ быһаарылыннар үгүс кыһалҕаттан төлөрүйүө эбит. Километр 400 тардыллыахтаах. Манна манна бэйэтигэр подстанция туруохтаах. Хоруктар барбыттара. Программаҕа хабыстаҕына дьигинэ кини 15 тыһыынчандан холобур бу километр 400-тээх уотун тартарыахтаах этэ гынан баран тоҕоро уһаата. Та дьигинэ биир километра миллион курдук суммалаах буолар тардыыта. Бэйэтэ тардынар буоллаҕына. Гаврил уот ситимэ суоҕуттан тэптэн, хотонун үрдүн сырдыгы киллэрэр материалынан бүрүйбүт. Манна билигин 60 сүөһүнү туруорар. Бастаан утаа син сырдыкка үлэни тоҕута түһэн кыайар эбит буоллахпытына, билигин хайдах да баттаспаппыт, онон генератор үлэлэтэн түбүкпүтүн бүтэрэбит, диир. Хаан улахан кыһалҕа уоппутугар турар. Онтон хаалаан ол дойкобут үлэлээбэт. Наар генераторынан хоһуттааммыт. Уулатабытыгар это генератор холбуутунар. Таһырдьа да хоһуттаан, каамана суһунан барахтара бу. Уот турдар манна уу бараҕар насос туруораммыт бараларыгар турба тардамма караан туруортаамыахтаахпыт. Ария-ария бара турар гына. Били манна кара икки-үс чааһы булатыбыт камана. Баалнайына соһойда. Аны барыта хомуллубут сүөһүлэр буолан үөрдэһэн ииниктэр ба. Бары да нэһилиэктэн кэбиттэр аматты бэйэбит нэһилиэкпититтэн. Аны билин уулата таһаадым даҕаны дьиэлэрин диэки бараллар. Санаабытын олоххо киллэрэр эдэр киһи инникитин модьу көлө атыылаһан сири оҥорууга ылсан сыыйа-баайа бу хайысханы баһылыан эмиэ баҕарар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.